Ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian sudah memenuhi undangan saya, yaitu dalam rangka memutuskan harga tanah yang sudah ditentukan. Iya, Pak. Ya, ilah diem-diem lu. Oh, itu sih, Pak RW. Jadi bapak-bapak setuju tanahnya per meter 50.000? Tunggu Pak Marjuki. Kalau tanah itu nggak dijual buru-buru, udah pasti jadi tanah mati. Dibangun jalan tol yang lagi dibangun sekarang ini, bagaimana? Makanya warga ini pada setuju semua. Siapa bilang Pak RW itu bohong? Bohong. Lu diem lu. Ini ulah Pak Belu. Saya udah tahu jahat orang kota. Padahal itu jembatan buat ngubungin jalanan antara tanah warga orang sini. Takut-takutin dah. Tanah supaya mati, supaya buru-buru dijual. Maksudnya begitu, Pak. Maksudnya nakut-nakutin gimana, Bang? Orang kota emang pinter. Ya kagak semua orang kota pinter, Bang. Emang orang kamu nggak yang pinter? Maksud gue pinter bohonginnya. Ngerti gak lo? Nyaut aja kayak petasan lo. Ya, kayak nenek ngomel mulu. Bener, weh. Orang kota nggak punya adat dan sopan santun. Saya nggak setuju. Ya, tenang, tenang, tenang. Begini saja, kita ngambil keputusan yang bulat. Kalau yang setuju, silakan ngacung. Yang nggak setuju, nggak apa-apa. Bagaimana kalau tanah itu 50.000? Bagaimana 250? Setuju. Setuju. Oh, iya, iya. Bagaimana kalau 500? Setuju. Lu mah jangan nunjuk. Lu kan nggak punya tanah. Apa yang lu mau jual? Emang orang nunjuk nggak boleh? Kuburan bapak lu. Kan tangan gua. Ikut-ikut aja lu. Ngomel di mana kan bukan di sini. Mulut lu bau kesonoan lu. Udah turunin tangan lu. Pak Ahmad Gomis, kenapa orang-orang ngacung apa enggak? Saya nggak setuju, Pak RW. Kalau kurang dari 1 juta per meter, saya nggak jual. Saya mau minta ganti rugi pohon singkong saya yang dimakan kambingnya si Buluk. Lah. Yang makan singkong. Nih, kambingnya dia nih. Lu yang ngangon, kan becus. Lu nggak jadi segala kambing lu. Segala kambing lu.